មានកម្ម 1000 នឹងហើយមានរូប 108 នឹងបាតជើងកលាញ់វិក្រាយចឹងមក
เนี่ยข้อนี้จังบ้านเกตี้ยผัวกระเตยระบอบเปรียมเกตี้ยท่าบ้าบกคนน้ำเมียนและกระนาสามสับปีหายเมียนรูปเมียงคมรอยปุ่มใบอนุพจน์จะเนี่ยแปดสับนั่นเมียนอนุพจน์จะเนี่ยแปดสับเตียนไอ้ท่าบกคนนั่งเมียนกระเตยปีตีมวยบ้านเนยจิกรห้องนั่งบ้านจะสไลจักกระปอดตราทีเรียนสาวเรศมันในขนมโลกเมียนสไลมวยทมยังกี่ต่อ หายไปจังจะสร้างเพศบัพปิจจังบานตรัสดังเจียระหันสามปุตนั่งเปรียมจังเปิลกิตเยมีตมดีปีดาวลึกเรียมได้ปีปีหายเปรียมเปิลกิหายเก่าดังจะเปรียมมะที่ผมใบเตี้ยท่าปริโกมานี่เปรียมจำนะบรรทัดนั่งเจงบู้หายดังบานตรัสเจียประสมาสามปุตไม่บอกอังนรกดาวมันเลยจึงเหวี่ยเต จังบานใบตาสัวเปรียมจังใบตาเจ้าเก่าขย่อมได้บานเจงบัวนุ่งผัวเคยไอ้เขาเตวตุเคยเตวตุบุญยางเคยมนุษย์จ้าเคยมนุษย์ชื่อเคยมนุษย์สลับเฮานุ่งเคยสามนะการนาบัสันบริกรมาบานเคยเตวตุตั้งบุญยางเนี่ยเฮาเตวเตจังบัวขนมสมัยมาไอ้ นั่นแหละตรงนี้ที่ทานจังตังไปบอกเนื้อไปจนปรามนามเลยเมียนไงมวยซาติจุดแกหาวิธีจอดปราหันยังกอลเนี่ยวิธีจอดปราหันยังกอลเป็นน้ำประบาสไรสุดทุนนั้นลงจอดปราหันกอลนะโดยจะยิงสับไหนก็จอดมีวิธีนั่งได้ตะคางสุดได้ที่วิธีนั่งอ่ะเขาดันจังเต๋อเกย์ก็ย่อ ปริกรมาตระหนักนองหนังนำไปโดยท่าเติมสำราบปากกายนักขังขังกลายดำหนักอากินนอมให้ดำมือได้ชดไปนังกรองเติมเจ้าปริกรมาเดิมในไอ้ลูกบ่าวในหลานดูอัดมีคืนนานามันหายลูกตั้งสมาธิจำรานนาปานสเตนี่นังหามเจงเวงดังนังหามโจเวงดังหามเจงเวงดังหามโจเวงดังหามลูกจำรานจำรานจำรานเราหดดวงยางเชียนสมาบัน ไอ้กาลังบ้านเป็นน้องเป็นลื้อคือถ้ามันลุกดำเชื้อดำปริ้งแต่ในกรอบปีปองส่งใบไม้เคลียให้คนนั้นตะบังบังจบใบดาตอนนั้นได้เคยกลัวอาจารย์บานมาสการน้องปูได้คล้ายๆดาวเปย์ปองไปจนบานกำเปิลประภาษาเป็นน้องเธอวิศกรรมตีบด ตัวเป็นเชียงเป็นสกะเป็นเวียงหม้อบานรีบจำสระสระสร้างสำหรับพระปริกรมานั่งเลี้ยงตึกไอ้บ้านเราไปจนลายเราเราดับประมวลชั้นบ้านเมียนเฮใส่เนี่ยเมียนเฮใส่ได้เมียนอัดนะเนี่ยดับไปจนลายหม้อบ้านเฮใส่ชุดหาปนียงตมเปียยาสาวเทีย นี่เป็นตมเปียสาธิรีดับประมวยชั้นนำไหมไปจนดับประมวยชั้นนำนะดับประมวยชั้นนำหายกับบ้านบัดมวยชั้นมือเรียกคนกับมานั่งแต่มวยนั่งเดินแล้วตัวเห็นนั่งก็อังไปจนบ้านมาไพ่ประมวยชั้นนำมาไพ่ประมวยชั้นนำลูกสาวรีสมบัติจับปิดดับประมวยชั้นนำมาแล้วดับมาไพ่ประมวยชั้นนำจมลูกประใบดาดับเป็นนั่งก็อังดูเถิดจังจ่า สร้างนู่นได้แฮทเคยตีประตูต่างวนเคยมนุษย์จ้ามนุษย์ชื่อมนุษย์สลับเคยนั่งแบนเคยมนุษย์ดามาเอาที่คือพรมเน่รัวใบดานกันนาบดังตรงเดียดังหายกาเปียสมามะกาเปียสมามะมนุษย์จ้ามวยอดอ้อยคืนนี่บุคลายบดจังวงบุจังไอบดอดบดในสรีสมัติสัจจะมนุษย์ชื่อมวยอดอ้อยคืนที่ มนุษย์สลับเมื่ออดอ้อยคืนเต้บุษฐาพระองค์แต่ผู้ดำเนินไปกันกลายนานนั่นคือเมียนเนี่ยกาเปียนกองกาเปียนสมบัตินะไปยื่นสนัยให้อังกราห์นะกองกาเปียนสมบัติดำไปกำอ้อยมนุษย์น่าจะให้ดังใจเนี่ยอะไรจะได้มนุษย์ชื่อมนุษย์สลับไปอดอ้อยเมียนได้คืนเต้นะอดอ้อยได้คืนตามวิการมองมองเราได้ไปจนมาเพ่งบุญฉน้ำต้นตายกิหารอันนี้ไซโอปานิไซโอได้พระองค์เลยเจงบัวนุ่มตุ่มนี้
Vietnam này phải xăm phút nguyên mên này chứ đạch này chứ hỏi thật chạy muốn trộm nước máu bằng cháu đi mật ở khơi mà nó chá rồi mà khơi mà nó chư khơi mà khơi mà nó xlâm vì nóng pra bà rộng phù đi sát dân cháu đi phát xa nàn như này cả dịch đầy thay dịch đầy phù đồn thuật nhọp nhọ đó tí bằng phát khơi thuyết nạ buộc đó khơi thuyết nạ buộc bán chanh chạc tí đầm nạ chanh chạc vì chìa vẹn phù đầm nạ tự buộc thầy đó lúc bán sang bập nu hai lúc rõn là sao bây tay hai đường sóc để cho đường phi ni khám biện ni ốc đồng phơ giúp đồng phơ thay mình sao dần hàm sao và cho đợt ngay tìm phơ bàn phụ ông ni môn cư cho bần bàn chẳng hai phụ ông chập xoay người đọc khô phân tay phê giả mai nốt phụ ông toàn ni sai trách đăng khô này lái phụ ông cầm phụ ông ta xoay người đó lúc chất đá môn đá sai cùng nâng cái hai phá sạch thoát đã bỏ còn ông toàn bàn chìa phụ đê xàm nạ nâng cái hai chân nâng cái hai đã bỏ rất thoát. Ở đó về chân tới từ sai khúc nông cù ra bao lục pi, ô tất cả tập bao nông ala ra tập bao, cù lục pi, ô tất cả tập bao nông ala ra tập bao, cả nông có hoa có miền cù đài, yên trai viết đi chọc miền sao này. Ở đó là sai khúc nông tập bao tới che trâm tới sao mà bận vậy, bao muối che sao mà bận tới tập bao muối che sao mà bận vậy. Mới chết trong kênh chân như dân tạng sản mạng bản. Mới chết đoàn đi vào sản nhà, nhà sản nhà dân tạng sản mạng bản. Đã lúc chết, lúc vào chà nà đất khơi nà thò nà ngọt. Vì ọt miên tờ nà khẽ vì cao tiện. Còn lìa cừu nàng phê nít phương nằm nà tờ xoay rạc khốt đòi phỏ ông ấy. Phương nà khăn xa mai nốt cừu phê nàng chia cha lệnh mùi khăn nàng lưu ấy. Thì tha nàng pra ra hòn ấy, miên nà pra ra hòn chiêng nàng thê. Phân nà tam phất bên pra ra hòn thê. Vì tha cừu ai cừu ông ó nông lộ nông đập bay là ba chiên cứ cứ bên là kêu pin nông đang chăng lục tập tha bởi chăng kêu pin nông ở trong vấn đề hay tham ánh đang nơi chúng mới kêu nông giang mấy tiết rồi tập vừa đầm nói trên chạm kêu nông xoay được khoát nói phong ai mà lục lên miền kêu ơi lục xoay được khoát nói phong ai cả hai bầm pin nơi trúc cả cam ở trúc cả kê để già nông chập ở đâu vị thi xoay được khoát nói phong ai nói vị thi tăng khác đòi về thi thu khắc không phê là bảo ông xoay ra khói chấp đi bởi chân một phép bằng buôn đó bởi chân xam xa pram xa bởi chân lúc xoay phát bây thì mỗi ca mà sẽ khá lệ ca này dô kẹ thì phê áp tắc cả lạc mặt hà này dô kẹ thì bây mà chỉ mía bà đế tí nên lúc xoay ra khuyên phát bây bàn đồ xâm đánh tốc nông thoa mà chạc cặp vật nạ xấu và cặp phát bây này Plaupi mình trách đấng, Plaupi trách đấng. Plaupi mình trách đấng cứ ca mà sạc hà lạc ca này dô kẹt thôn ná đai bạc khóc đòi ca mà khôn. Nè, chất đầy trầy ôi nâng rụp rơi rơi. Trầy ôi nâng xâm lê nhờ rơi rơi. Trầy ôi nâng khăn rơi rơi. Trầy ôi nâng rùa chết rơi rơi. Trầy ôi nâng ca phát ca xếp ca ngay lưng. Chất đầy cho chùm kẹt một chân xoay ngược một chân hồn một chân bòi hồn một chân. Ngành chân vặn chân tròn nâng nâng nếu chia ca mà sẽ khai lại ca này vô kẹt lấy đi lấy nâng ăn bàn trả đăng tế thả nhẹ nếu kia cho mình trả đăng nâng nâng mọc bù hơi nâng ổn lụ vụt tạp bò sạch tương lai sao mà nạ phim á rồi có được dây xây lưu văn xây lưu vật tây để nâng khi mà sang mà xoay ra khó bà nơi bà nếp bà nạ bà tây bà tóc tiếp ai là hô khí tế nâng vì ổn bàn ấy thế lời này cái hai lời thu cảm giác khai là cảm giác vô kẹ vừa lại sẽ bài những khí sẽ bài những rụp phá râm sẽ bài những sầm lên sẽ bài những khăn sẽ bài những rùa sẽ bài những ca chết khí những ca nức khí những ca phạc khí những ca bẩm rai khí những ca nức khí ngào khí những đại đồn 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 khí những ọt bán thì mẹ thọ tê nâng hai cảm giác khai là cảm giác vô kẹ lời này lời mùi tiên hai áp tạc cả lạc mặt hàn vô kẹ nâng ọt miên xả lanh ấy ọt miên cho chế phần thứ ba khuôn mỏng thuê khuôn nâng rinh rây xôm xuyên phá ọt mai phá ọt đất bà chìa mà chá lúc chăn xlắc chư có miên chăn phai chư sắp có miên đư chư có miên chừng cá lúc chăn là hốt đó phai bà tìa mùi lúc sau thơm phai bà tìa mùi
khăn là hồ đó ai con cô trùm cao mình ngu trực ở trò sẽ bay khét mất từ thêm trực hồi mà hà ngay sắp xa ra phương trong ớt thử bạc luôn nâng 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 giảm mai nó đây cái chỗ trận chẳng cứ vua ả chê là cả vua đi khuất ở nét đây cho chẳng phẹt nâng ca mà khuấn nâng cái hai vua bà rập bia chụ nè cọng bà rập bia chụ tràn cho chẳng phẹt nâng cam giả khá là can dô kẹ hai vua ả chái cho chẳng phẹt nâng phá ác tạc cả lạ mặt hàn dô kẹ ọt bàn trạc đang nọ tìm phát vào ông giang mình phá ông sơ mà sau mấy ngày mới bỏ ăn luôn, còn là khâu lại tết bận tru băng ôi chả đã pas sẽ biết sẽ đuổi phục mà, đuổi phục nông dân mình vì không biết tham hà vinh ở cục con đôi chân là sọc phong mà đà tai tơ sọc làm ăn không khỏi chân trong đó là bỏ ăn tham vinh tới làm say làm chiêm thọ tới ban phụ quanh và kỳ việc khốn rồi trao phe chiêm chả này, ăn sừng khâm ăn đây sừng khâm nấc hà ruột mình luôn mình yêu cho non nó sao được chơi kinh vô chơi thế kinh vô thả nên ai chăng ta đang kho to rồi nó cứ ba luôn á cái chưa chẳng mong tập thầy kia nó sắm máy nó cứ chưa chẳng cho là cứ ba luôn ở ring rồi ở scom scan nó mang cái hai cái niệm quan bát hòa phật tử đã khởi phê lục chan dám ác sân khấm á thứ ba luôn scom scan mình bát ra mình bàn ra đang ai cho tập hòa chan à bởi chẳng là ở sân khấm đây mùng lá cái màn ca thì lập cho phía tây bọn á nó phía bọn lục tung đua là xa thì chân lục miền bảy vật tạ cả bảy lục hà chư sro tam tất hai bậc cô tài ca phương hai phút ở chân phương mình nghe che dạng na bậc cô na chỉ nhẹ cho chồng phía không ca mà con tây ọc không ca mà con cả phải được kho hay cho chồng phép nông cha mà con mình nghe trạc đằng kho của dạng lúc được nè mới tiên chư sro tài sang ông phi tên đặt lửa một trăng thì tài ca phương tập phút ở trên phương ban mình nghe nâng khách dạng nà bậc cô làm biên chất ngay ông phi cam hỏi nên biên cai ngay ông phi cam hỏi tài chất cho chồng phép nông cha mà lại có mình nghe trạc đằng này ในโลกโลกวิญญาณเธอในชั้นดูตราแต่เชิญนู่นลือกูพองหายสมุดติดเติบบานรักดังขอบานในชั้นบอกโกนงเบียนกายเครียดใจอย่างปีกามหายเบียนเจ็ดมันเจ็ดอย่างเปียกนองกามเตี้ยนเติบบานไฟรักพอรักดังบานมีโลกวิญญาณเธอเคยเนาะวางจับขันเติบดาวเป็นบรมัยหายไปซาชนามรักกาเคยเนาะบางปะอังลงตราดังคอโดยคุ้นคืออนาปานสเตย์นี่เลือกจำรานาปานสเตย์ตั้งลูกบานสำหรับหรือท้อสังสนาปีปฐมเชียนตัวยะเชียนดำมวยดำมองด้อมปีมองด้อมดำมองปีปีมองปีดำมองผมมวยน้องบุญมองมาเยี่ยมจังเยี่ยมตีมวยพระปรมศาสดาเยี่ยมบานสำหรับวิจิมวยหาปอบเป็นเวียสานสเตย์วิจินี่เราดับจิตกับนาเคยเนี่ยchiết muốn ca này nà nhất đa chung ấy bảy đa chung ấy miên mà hê say ta được tề miên phôn và màn nè bò độc xia chi và cam phơi ấy khla ban phơi bòn ấy khla cỗ xoá ấy khla nè chiết muốn nâng bọc bên này về san tây về chi và ông là lực là hốt đó anh ấy cả quan chiết là hốt đó và thôi mình chiết đây và ông bàn ca thầm lục diêm ti phi lực bàn sầm lại chốt tô và bắt tạo về chi chốt tô và bắt tạo nhiên.ปรัชญาพิจารณาคืนการกายการสลับระบบสัตว์เนี่ยจนเตยกลายเป็นองสลับการของสังสารวัฏนั่นนี่มาการนี่จิตบนไหนนาสลับในตัวการนาเนี่ยฝึกบนตัวการนาเนี่ยฝึกบาตัวการนานั่งวิเชียรทีปีเนี่ยนั่งลูกกิจย้ายนะในลูกกิจย้ายได้วิเชียรปีนั่งอ่ะบาติใบบานลูกตราดังเนื้ออาสเวกขยันเงียบปรัชญาไปจารณาเคยเนื้อทอจะตีออกเต้าในอาสเวะนังแม่พานเปลี่ยนนะยังติดใบร้องกับบานประดังเจรหันสามพุทธนองลูกมีอ่องตายหมู่อ่องอังกฤษนะตายหมู่อ่องอังกฤษกรณ์ตรัสดังล้างลูกรุมตึงไปจารณาพุทธจึงเป็นตาเอาหน่อทอนี่ไอ้เก่าเปรียมนาวคือเมียนแต่ธรรมอันเจ
Bè rô khơi xăm ra phim tổng ốc nông lục ní mình miên. Mình miên thoa xăm ra pra ra hòn hói. Mình miên bậc cô nè con bắt đầm bay pra bàn pra ra hòn hói. Né, mình miên thoa cho pra ra hòn hói. Mình miên mẹ con bắt đầm bay pra ra hòn hói. Sát đá đầu tê đầy bậc cắt khoa tổng ốc ní sát tay và thách chân đó. Mình bên cho pra ra hòn tê. Tay chân đầu tê kê vô thàn ní pra ra hòn. Lô quả ông ấy cả lá mọi ngày hồn. Ốt mình khỉa. Đôi chân này, tất thác cốt mà cháu này chấm cần đàn này chấm rông chấm ra này tất thay mà hạt tất thay không lục. Tại công nâng sát biến ở phá này sai để bàn sang ẩm phía tây thì dân mơ sát thoa đồng trác đồng thó ná. Lúc rượu chấm pra sát thoa ọc phẩm phơ là tất. Nè, sai sắp phẩm vốn ngay, ọt miên chân này sao. Lúc rượu chấm pra sát thoa mà sát được chân. Thoa ná khá, sát ná khá, thoa ná sát ná bậc vô ná. Bậc cô na ban được chạy bậc cô mới buông cầm hai ốc hẹt để tan như bậc cô vì phải chế tan như bậc cô này giờ bậc cô bật đẹp và đẹp bậc cô được chạy bậc cô được rịp trăm trông thò thì ai ốc hẹt để tan như bậc cô này có là lưu sâu như thì cha thò trắc đăng võng này sai chắc là vì phải chế tan như bậc cô này bởi lượng miệt tra hay to thì do một phu mọt hà thì bài tiết bán dù bán bằng trắc đăng thò hỏi bậc cô mà cầm tiết cái hai nơi với bậc cô để có bay tu miên man xong ra và bật tròn cầu mà này cái này hàng trăm bậc trẻ bậc trẻ mà bậc cô chơi kia nên tục nực thứ thứ ba sang xa rồi vọt tục thứ ba sang xa rồi vọt nên cho ăn đây ăn lười ăn lười thôi đây cứ sập thì sẽ bằng với phải hay mà cầm này chẳng biết bay cầm mà cầm xong này sẽ bằng phải bay cầm xong ra tạm phải được nghiệp sạch được biết đôi ca chúc xa thị trấn ca chúc muối đọc hót ẩm phí tập có là nạp bạc ngay sạp tới rít mong nâng ốc hẹn để tành như bậc cơ là ca chúc muối đọc chất hót ấy nâng phâm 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 vì phải chế tành như bậc cơ là vì bây thằng ngày cài máu nâng đọc hót hói trời phần lưu thằng ngày cứ tới thả rì mùi tiêu cái hai nơi bậc cơ là đọc bàn vẽ cả đà lại mùi tiêu bà tẹo bà rẹ mẹ bậc cơ là cứ từng to cái phụ máu ở nâng trái bàn chậm nấy cho lực đại thầy đại thầy lục chạy sạch xe xe muôn ngay lục chạy bà cô chạy thọ chẳng bàn khá tháng cho phố mà rạp nha bà cho phố mà rạp nha cô vọng hôm nay thọ hay không thể chào tồn tại hết này thọ thở tình chân trời ta cốp xe xe muôn ngay hết trời ta miên phố mà rạp nha tầm bê đầm nàng lúc chẳng ọ thở tình chân mà tồn tại bà sân cho ọt máu của trời này rồi ruột prasama sampadiko sang panya thức ama paya sang khai cầm rai mà sang cắt mình bên đang bay trắc đang thò hay phải nạp tiền đòi phò ăn ai thế cứ bất chấp phò ăn trắc đang hái đa sản đại thò tê sna prasat lục miệt nô tiệp đại anh phật nói tại chia sẻ khai cam tại chia áp cha cho nạp tiệp đời tâm biến phum cho mở tiền phật pran chấm phu sát phật lục ní phò ăn có được tuệ niệm phum hái có chấp sản đại thò tê sna bấm pin nơi pháp bậc cách sai tập làm tham cứ bỏ ăn từ pro, phanh chạ và kỳ bị khâu mần kỳ, mần vong phong được pro khử lục đã ôn tất cả đã là đó đó, vận tải mũi ao hữu bẩm pro ngày ta hỏi mũi tư ta ao hữu dụng mạnh, tài sản này ở rụp rụp mặt ta hỏi, như chẳng lục được pro phanh và kỳ bị khâu, đòi sống đánh tham chạ cặp bát nạ sâu, nè, à, từ pro phanh và kỳ bị khâu hỏi từ pro vô sự có lắm bớt hà sa pram rupi ấp chỉ mui bằng ban học sa mui ông prarahan nông lục miên học sa mui ông chỉ mui nông thập sam phật về nó bằng bồ chum sa vậy bồ chum sa vậy được thì mui nhá men chạ tăng ngã san ban thì bồ chum sa vậy prarahan học sa mui ông ông ấy xuất tài chỉ prarahan bồi bồ đời sa ma bát nâng áp phi nhi phật sam bị tiệt ông bằng lo tham niệm bị khâu tăng lai niệm tăng lai đây là tha cực đây ban rồi cha ông phi ông tẹt này mì hơi đời này nè tương lai đây là thà cực đây trên trên pro phan là sát phàm lục khởi mùi tới tại anh cốt công tới khnề phi nè cầm mọi khả ban học sắp mùi cả lại hả bài khnề ban phải sam phun lục trên bên năng tới tới pro các sát phàm tiền bài chỉ mùi năng sa về mà còn bấy tai tam cả đạp lấy ban pro phát ra vết cái giá sam sam lục trên bên năng tới tới pro các sát phàm từ ở lối các sát phàm cái giá các sát phàm này tì các sát phàm năng sa về mà còn tiền bạn cho căn là cơ định chắc rồi về đóng
Aram đại ca làm bên kia cứ về là vọn. Nông lúc này Aram bên kia cứ về là vọn. Mà chá Aram cứ đạch Phật bát bâm bì xà. Chá hạ thả miệng cả thả xe này dạp bâm bì xà. Nâng, nâng đạch tì mùi ai. Tại thay Aram bên kia bằng phát hai Phật ông lúc nơi đặc nông bây đó có lòng màu nâng. Về nâng châu sắp bên kia ta cung nấu nà cơ đi chật kì. Bên ai hai ban bà ông lúc bọc bàn trong đánh thọ tí xin à. Chẳng phụt sát phá lúc hai có ban bọc bàn đó là áp đá xa vết nhân phí. Sẽ đây bất nâng của mưu của liên cơm đằng xa vết phí rồi hạ sập. Nghĩa rương nâng đầy nông ở cao nghĩa bộ trí á. Lấy xôn dịch đây đầm nà. Thế nô. Ô bà tê xa nâng cao lý tạ. Cứ sẽ đây bất nâng mưu của liên. Nè sẽ đây bất nâng mưu của liên. Nhiệt năng phim viên phạch nhà ba rà mây sát tay phạch nhà ba rà mây xa và cả nhân cốt con đó. Còn tay tự buộc nóng buộc sinh chay. Sinh chay miền xa vẽ phi rời hà, luôn ái miền phi rời hà xâm nhẹ đài. Tên đây chúng mình sinh chay yên, chúng mình chay yên dư dư toa chó. À cha toa chó đi phía toa, đi khu phi toa chó ông phía. Phải nì mềm phải tra đăng thế, khu sinh chay yên ọ ọ mê yên hiện này. Mà lại ở tí phân khả năng cựu sinh chơi, cựu sinh chơi ổng vô có thể dương tặng bay nhẹ trời cựu cựu cả nạ đó bao dương. Tại nhẹ tặng phí nạ thật tí. Không biến đi. Khả nhóm mình chưa thó này không biến thói lúc trúc đi. Thó này ổn miến bàn cái, nơi tôi cao cha sư sắp. Ở sinh chơi thà nạ anh đào hò mở nên nạ chạy chương dương thêm. Đào hò tôi bình phúc lúc đào hò. Pì ổn đào hò mong, xoay anh mong, xoay anh dôn mong, xoay anh hò mong. Bên nó nhiều người này tầng phía này thức cắt đi cạc này thả. Bà xâm lãnh ai nhớ đọc khó khinh ảm tạc khó môn dưỡng pháp dưỡng á. Này dưỡng phí pháp sở rách bót nó ạ. Ô bà tài sản. Tại đó chùm những á sĩ trí chia xa viện này vào xăm phút nó. Lúc chưa bà ra hắn cũng đã đa cư cho bần bản. Sẽ khuyên giữa quân sự cơm ồ. Bà ra hắn tầng lai khăn lục. Nếu khăn phía này xa mà nó ăn này. Bất chìa bà ra hắn miên ân thư sự quân sự cơm. Miền possible phụ thả, ất miền xàm nạn nà, đò xàm nạn này hơi. Đời khi nè thầm ai nâng tam xua xàm nạn này cho tới bàn. Phê nâng lúc bận bạc. Bận bạc tên lúc chăn là kiên thầy mối, còn chăn hay bắp trô tới đó. Vô bất xàm nạn. Xàm nạn miền ân thư giữa quân sử cung nà. Miền phần lưu lo nà. Ta xàm nạn, miền ta cừu là bỏ xàm nạn mới nà. Hai cừu là bỏ nạn, xàm nạn thọ đầy mà đánh. A sẽ chết hà. Phật bí chú, nâng quán Phật bí chú đây. Sinh cháy Phật bí chú. Ất mà tựa tài nâng châu riêng thòm bẹo về nơi thamay thamay. Đôi cháy, thamà mặn ai Phật kia ràng tế, thamà quán là Phật hà. Mà hà xa mặn nạc cư xa mặn nạc cư đông ra bà hưu. Tại xa mặn nạc thò thò tương lai nà ca bì hẹn. Phật hà thà cư xa mặn nạc thò tương lai nụ. Nơi hẹt nạc thò tương lai nụ. Hai lô xa mặn nạc thò. Chưa Khoan là phần năng sẽ bớt sao ta bắt đi phần. Cảm thông mà chắc hậu cứ sao ta bắt đi nhìn. Bắt đi mẹ cái nhìn. Lưu cháy. Bởi sao mà tiếc bách rộp rơi rộp quần mà. Bạn hạ bộ bất lộ mẹ chá. Xong bà ông tầm nay khó tâm bà nọc cho. Bà ông phụ đầm nào ta chăn bà xăm phút buôn khuyên bà ông. Khuyên bà ông. Nhưng phụ đầm nào ta hay xa vẹt. Đại chỉ phụ mạ. Đại chỉ cụ con khní khní khóng. Đàm bây nòm khía phụ đầm nào ta chăn bà xăm phút đôi khní. Lập tới vĩnh. Tại đó chúa nâng bằng mưu của liên. Cao lý tạ. Chúa nâng bằng mưu của liên. Chúa bằng mưu của liên có anh là lấy khuyên sợi mất. Ý sợi mất. Xâm lanh. Xâm lanh ai khó khó ông phi xâm lanh môn. Ân trí xây. Vô xâm mô lập xây. Bạn bạp khó. Bạp khó tới có bạn xâm lanh sợ ta. Bạn tìm khó được nè. Hai cơ tập bộ bùa sắp phi rơi hà sắp. Hai tập bộ bùa cổ tiết. Tập bộ khu chây. Thả bộ phân lục cổ. Xôm lực rưu lẹp băng tật thệ này tới. Công xâm qua thạc luôn chí nhẹ chết nâng khổng lô. Luôn chìa bà rà hòn nâng lô. Vì xe chương cư khổng lô. Bà rà xăm phút ở rà hòn xa mà xăm phút. Lúc băng tật đăng thoa hơi. Đời chí nè xôm lực rưu tới chì mùi khổng thư. Công nơi chăng. Nè xe rây bật ốc bà tê xa nâng cao lịch tạ. Dư tặng bay nè công tay nà. Thay cục khổng khổng chì mùi khní nà. Tuy lực rưu công ấy dương mình bên chứ pra ra hắn thì hai tay pra ni bắt đầm bây dương này pra ra hắn của mình bên này. Tay pra ra hắn cứ bất chứ miễn. Hai kru nè xâm đánh khó pra ra hắn bất chứ miễn. Tay tam khổng thư. Ê à tớ ơi, anh tớ cho.
đó mình tên đến nào xua mong mưa nè chê hay nè là ngông nè chê nè là ngông nà chân chiếm một phần lục rù nè là ngông chân chiếm à ai chê chê giờ thì chết tốt ơi là ngông anh nó à, là ngông man trong anh ai giờ thì chết thôi nè chọc tật thể đó tới xa vẹn rồi bọc xin chơi những phía hà xâm nhận tật tiết khiêm tay đây khiêm tay đây tay tổng ơn rồi sao xin chơi mà nè ai cũng lẽ chiếm rồi màu sốt chiếm mong đạo phải là đạo lấy phía rơi hà tâm nhận được hình chạy đại dịch cửa bọc thường dù hãy cửa bộ tự lọc một mình tên ai sẽ rây bật nâng prah mô kỳ liên prom tiền xa viện trong phía rơi hà phương đồng nai châu đất khăn nâng cơ đại dịch cửa vọt về lần vọt phía nơi ai phát xám phút lục phù tham nếp bị khâu tương lai cú này xa viện bọt thà khốt dịch cú đó phát xa dịch cú đó đóm mộc đòi hài bàn phí nâng nâng châu đất phải cùng phía xám phút hãy bàn phỏ xong bọn bùa bàn bọn tham niên bị khô tương lai niên nhẹ tương lai thô đập thang khô xong đây hai nhẹ tương lai châu mà chốc hai bà phất nợ thô đâm bê rầm rốt băng nợ sức đầy trúc đòi bà phê chốc ní chìa ốp bạp bà chìa nóng ốp bà xàm bạch ní buồn dẫn ốp mê sơ nà tâm vi phân tê sang khô dạ tư sang khe nó ốp bà này ai ốp bà xàm bạch thì ai bùa hỏi bà tân năng bộ ban phẩm phật ngay pramahamukalien ban sắp đặt thiết tâm thanh của ban sám đại arahatapal bồ đề rất người đời ban cả lạc hai mô ban prasari bát ban sám đại nơi prarahatapal đại ca sắp đặt nơi việt niệm bậc hạ sâu đại pradomien phía sám đại chỉ muốn tiếc khen khắp bậc tiêu chú đại thôi chỉ không mơ bao pramahasari bát là về bộ ban cả lạc hai lần cana về nội anh chắc rằng kẻ sám này ban này chậm nữa phê đó là phê đại sĩ bất sâm lạnh bà ra hàn là phuôn phi rơi ẩn ngày nay chỉ thay phinh bồ rơi mây khai miệng bà ra hàn là phuôn phi rơi hàn sâm ẩn đòi phư đầm ná ất miên chân ná tư ni môn lai phư đầm ná phrôm khí màu tay mòn chất là nó khơi mất chung nha mòn hay bà ra hàn là phuôn phi rơi hàn sâm ẩn cứ khmiên sắp tay chìa bà ra hàn ai hay bị khô khmiên cao đòi cơ bật cao lai hai bà ra hắn là phân phía rơi hai dòng ăn nó sắp tay chìa bà ra hắn và cóp đá chiên à phê nhiên nâng bà xa mà tìa mình bà ra hắn sắp tạp sạc ăn nà mua được sao ta sạc tiền nà kia châu đồng lại sắp tay chìa bà ra hắn hai khá lạ phê nhu nâng bà xa mà tìa mà phân phía rơi hai dòng phê nông bà ăn có trông bà tiền nà ảo và sắp tạp bà sạc ăn nàng tự sạc sơ bà xa mà tìa sẽ chất tạp bà ra giá tạp năng กิริยามันធ្វើบาปទាំងពួងមួយกิริยาបំពេញនៅកុសលមួយกิริยาចំណេះចិត្តឲ្យស្អាតពរផងមួយនឹងចាប់សម្ដែងនៅអវត្តបរមកអញ្ចឹងបណ្ឌិតមេកបោជាគឺធ្វើប្រារព្ធនៅហេតុនេះមួយចាប់ពីត្រឹមនោះមកប្រះបរមសាស្តាយើងក្មៃគ្មានឧស្សាហ៍ព្យាយាមប្រឹងប្រែងដើរសម្ដែងធម៌ទេសនាបំពេញនៅពុទ្ធកិច្ចទាំង 5 ពតបនហេបណ្ឌបត្តបញ្ចសាយនហេធម្មទេសនាបន្ទូលសេអវត្តទាំង bạch châu xe và cả tê ca lê phép bê lô cả năng cứ thả phê bất prasam phút trông tay đá bần đá bàn phê thang ai rơ siêu prasam phút trông tay bật tiên thọ tư sản đá mạ chân phê bật lúc trông bật tiên áo bát đá bật phút bị khâu phê cần đá rơ tiết trông đọc bật sản tê vả đá phê tiếp lưu trông bà mạ mơ ổ phá ni sai sát đá mê ni sai nâng ọt mê ni sai sát ná mê ni sai nâng prasam phút bà ơn rơ bà phán đá bà ơn sát na miền sai đường xa vẽ có bà ông bờ xa vẽ ông nó ỏi từ bà ông trong bàn long sai sa pram chnam này lúc bằng pin qua bậc cây tầng pram dạng này bò đi bò cục cọn hai bàn phong cắt đong về thầy nay nó co tiêm đập pram lúc vừa đầm na tờ nè cứ thả lúc tập bóng đá lúc tới bền say nè bền say rồi chỉ cứ à đã rồi chỉ cứ tới nó có xa vật thầy các bà lập quả về xa lây và đã lý bọt à tên nó có cao xa phí rồi tên nó có về rành rì về rành chì à nó có cuộc sinh nó ra nó có bà ba nó có xa kết nó có chồng pa vì là thật thì bà cạ à là cặp bà mù rì ạ đập ra nó có ní đập ra nó có xa giọt giam thân nằm đó về hàng trống cứ bà ông cùng chăm và xa nơi về lục kriêm về lục kriêm nó chết nó có vi xa lấy nơi về lục kriêm á chết nó có vi xa lấy bà tại chân xoay cho tôi xâm rạc bà con nơi bà va lại chạy đầy
tên ai mía rìa thị riêng cho mặt khoai bằng cung ra xa xa đá thập bộ phật bóng bóng chăm tu pháp bằng cung thế cha vị ngày mụn bóng tư mặt ra đăng tu pháp bằng cung tờ rập nhìn bóng thập bộ phật bóng xôn bóng cho vầy nập hiền thư công nơi ấy nằm đồng bạc thế nằm hát nằm lưỡi bóng bàn ra đăng thô hói vầy nập hiền thư sử dụng phần tài pháp đồng miệng phía trông đá xuyên phô lạc đi phá nằm nhầm thả mà niên miệng bà sân chỉ bằng ai thấy chăm mà bà sân chỉ bị khô được nông sát xa được thả cuộc này mình toàn trắc đăng thoa mình toàn chết xâm đánh thôi chạy kia đăng tê là thả cuộc mình phải là tiền lời bà sân chỉ bị khô này nông sát xa được thả cuộc này mình toàn ban đua mình toàn ban trắc đăng thoa mình toàn xâm đánh thôi chạy kia đăng tê là thả cuộc mình phải là tiền lời bà sân chỉ ở bà xa xa về là thả cuộc này đoàn nơi xa nạc cung đằng xa lhoi mình toàn ra đăng thoa mình chết sẵn đánh thoa tê chạy kia nâng kia đăng tê ra thả cốt mình bệnh được biển lại và sân ba giờ ca xa và ca ra bỏ ra thả cốt ni từ mình chết mình toàn ra đăng thoa mình chết sẵn đánh thoa tê ra thả cốt mình bệnh được biển lại tai ấy lời ni hỏi bỏ ông lục vô tha bờ sân chỉ bị khâu nơi ba xa ba giờ ca ra đăng thoa hơi chết sẵn đánh thoa hơi chạy kia nâng kia chết đăng nông kia hơi kia nông kà ná tà thà pra tà thà cốt nâng tà tùa bà rê nà phiên ấy lời mê bò phật bà ông hơi vì khâu tương lai bàn trắc đăng thoa chạy nâng hơi chết xâm đánh thoa chạy kia hơi và dự ca vì khâu này tương lai bàn trắc đăng thoa chạy nâng hơi chết xâm đánh thoa chạy kia hơi bà sao bà dự ca tăng ơ sốt thế bàn trắc đăng thoa hay chết xâm đánh thoa chạy kia hơi đời chứ nè bà sát bà căn tà chá hay là mồm cho bà rê nà phiên này tu pháp mong cung chỉ mía sôm rập niệm bỏ ăn châu can vậy nó phiền sa tu chân phê nó ai phật sam phật lúc đặng lúc mình men mình đặng thế lúc còn phải sầm đai phanh ha ao phi ao ăn non đọt đắp vào mũi đó ngỏ đầm bay ao ăn non nâng rập niệm phật tha cốt ao cung nơi ao bàn môn mía ao bàn môn mía phần tai mía chuẩn chất ăn non bắt hơi ăn non ắt đặng ăn non ắt dul ăn non ắt bàn kết ắt bàn chặt ở rầm còn tạm năn bệ chư mịch sám đại ất bát thoa chăn đại bệ dạy chất tạ mang sa mi là non thoa chẳng lại buồn đi bà sân chư bậc cô na mới ban chấm ra hơi đằng ai phu ở dư ở đào cắp được còn lượm phi cặp bàn ní chỉ lược ti là bậc mùi ấy anh năn ất dơ là năn ất đằng anh năn ất chấp ram mi chuẩn chất chọc về nó hành năn ất dơ ông tham ni anh năn thoa chân thân còn là thoa tới mi châu phết nó rất nhiều rồi đặt nghề bán bệ chư mịch lục vô thả mà nếu mẹ chất bạp cho nhẹ chúc khoai khoa làm phí ta tha cốt tử nơi trăm ta bày khai tử cốt ta tha cốt nâng bệ nập tiền nâng hãy đạp ra chân mẹ dụ sẵn khả khoa nằm bằng thiết phán đầy nhò mà không phán đầy nhò nhò nó có phán đầy nhò thì khâu tương lai phê yên thuất à non rốt mà rốt bệ bệ bọng rương ấy bàn phán đầy nhò mà nếu là non ta tha cốt bàn ta tuôn đi môn miệt thả ta tha cốt đã ảy dụ sáng khá bây khai tiếp rên phiên bộ bật bóng xong bóng xong xong đi môn ảy cung to ra thiên mà nên là non phù phê là hay phù phê là hay ta tha cốt xong đánh pháp nha đo ta đập ra mùi lưu hay ta nha ọt bàn chấp ở rộng sao ọt bàn dùl ấy lần này ta tha cốt bàn ta tuôn ca đi môn đã bỏ mìa riêng thì riêng hay chẳng nơi ta bây khai tiếp ta tha cốt nâng rên phiên nâng phiên khả mục ni nè, bên nước mắm bảo anh lục chấp đâm thọ, sầm đai thọ, bị vô thọ ở dương, bị chà na, bị sầm bay cả thọ, chỉ phải xem bảo anh lục đâm thai vô, bản nã thọ bên là thọ mập bảy bản na về hà đất thế sầm bay chấp bảy bản na nô thọ mà cha lấy sao đất tha cả tăng, sắc cả rau tê cả rú cả rau tê miền nề tê phôi chi tê bà đam ai phôi chi yết bảy bát tê phôi chi, nên lục đâm hà nội tìm phi cơ bia âm anh đây vô phi cơ bia cái bây giờ thọ miền sang khara mập miền sang pa tê tha nâng cái sai thọ bằng lưu điệp chấm tăng phi bằng đại bạch kinh mình dụng sang khả tăng bằng sấm đai tăng điệp phu thi bậc khai thọ sát tế và than vừa sấm bát thiên buôn ấn tị bát buôn đã hốt đó mẹ miền ông bảy đại nam sa vẽ sáp sa phu đằng o đam mê không phẳng phai phẳng bát thọ cha phu bon mẹ cả bồ chiến nè cứ phà rộp nâng thay đại bạch ông đại bạch kinh mình dụng sang khả cứ thay bình bồ đà mây khai mẹ nam mà sanh phanh cha sắc nè nam sanh phanh sắc đã vào ông lên tiếng có bình bồ mấy khai và sát nam mà sanh phanh sát ngày kia
nâng ca đại nôm ỏi prà rục phư bôn miết bồ chiên ni đòi hạt giang ni ai tì muối đòi rà lực đòi ngay đại vọ ông phải chung xa vẹ mập quân phải rơi hạt vọ ông đòi bây ỏi than nàn trà sát đòi ác là xa vẹ chơi đắm cứ xa rây bất nâng bồ mục liên xa rây bất cứ xa vẹ đắm và bồ mục liên xa vẹ chơi xa rây bất kháng tay nha và bồ mục liên kháng rất nông lúc này không biết là na bà khai chương phụ mưu của liên đi ế tự kẹt kháng rất hai bà nhà không biết chương na đo sở đấy bọt đi ế tự kẹt kháng bà nhà sở đấy bọt kháng bà ca các đại anh bà nhà đốt ha mà nếu ảo vào sau tương lai không tha ra ảo vào sau nó sống bây bà xăm phút chẳng xa xua thô đọc nhóm của nó đi mình ngay mới giúp bẩm phơ ngay bẩm phơ giúp cần lắc hai vô là nghĩa chẳng na cả đời có nhóm sở đấy bọt ai khói nâng tất sát đá bàn nè bà nhà bà ca đó ở kia thấy uất mà là xưa bảy tham liên với khối tương lai mệt sợi bận chẳng mệt bất chính chẳng mệt đối sợi bận thà chẳng bận thà cốt xưa cả là khai cứ ắt chết chọc phải nhà liên thế mà va đâm tham man khọp phải nhà tham mà nâng ê tật kẹt hàng phải nhà nâng sợi bận hỏi ba phần mua có liên với hàng đất không biết là đó lên hàng đây nè nhiệt ngày mưa sầm phô bệ hạ ban ở cha bỏ phật phong mà nuôi mà nuôi thằng ông phật bảo xin chăm như bất cao tu được phật nhom bảo ông kết phượng che kết thử mình vua phan đây sợ tôi hàng nông cao nó phai rồi kết thử mấy bộ mua liền nhom bảo ông thử ba đại mưa cho phan đây mưa không bị khục được mùi hỏi ai mà nuôi sát ông ở nơi ba đại nhom bảo mà kháng ở nhom bảo ông mà kháng nhom ba đại rất chấp phan đây cả lọc anh nói chăng chăng đã hàng lừa hỏi ông xì mà bạn đã tờ xì kia thai và mô cái liên anh thư chẳng ban bên còn tay khu thì say sát tầng lái tay vật vật tạm cảm mình bên anh thư chẳng ban tư tại nguyên còn mắc còn còn anh thư ban con là công và năng á rồi biến thế ngay mua thả bố bất bọn ông không bọn ông trong sức sống đây rất dàng đi chẳng nhàng mình do prung pra sản này tôi cho đoàn hạt do bị khúc lúc khó bỏ hỏi căn đau cho con đường mình anh thư ban bên con là công á con là công á nên như vừa đúng đất hai bờ như vậy tham tiêu đa mới chơi khoan là mê chương tấp bờ và khi thốt lốp dưới nó khoan là tôi muốn liên chất cái mê chương bờ bên nơi thì ngay với nhau vàng và nọ bàn nữ bên bên nơi còn mình xây được vừa thử đài rồi vừa sát tương lai tới tam tam chẳng bởi chân này anh ma xôm đầm lực và cả na ở lô xa thì chân phụt tập vừa sát tương lai cả tha hàng trọng á đại lục phụt chìm cha lục đam dương tham mình lục hà đã ớt ông phi và phụt tấu ta là nà chìa khu rồi bỏ nè nè nâng là nằm rùa thật bộ phật bóng ọt bí bóng nữa bao nà thư khu đi bàm phèo thàm liên là nằm thôn nâng vì này đôi ta tha cốt bàn xâm đành hơi ọt sai sạp phàm nắm thôn vẹn vì này nóng chìa chà chìa khu rồi bỏ nè thằng lại hơi nè lúc ông mình phát đâm tha nè cắt sạp bạc ở bà lấy ảnh nắn thư phía chứ nguồn thật thang cốt ọt chứ cừu kia ọt lúc đâm dân lúc thà thò mẹ bì nây thò môi bì nây môi chia cha ra bọn nẹ tầng lai hơi nẹ tầng lai ta thà cốt khâm viên khăn ông khâm viên krai tiết tê ta thà cốt xâm đánh thò ơ hai sai sở phía mẹ nắm ọt miên sao tê chân nẹ tầng lai thò na bì nây na đại ta thà cốt xâm đánh hơi nẹ tầng lai nhóm nóm khá nha cổ rô prani bắt thơ chúng ta thân là nâng phương nơi sẽ đây sẽ lành rạp ăn thân của hắn á nà sạc kào tế kào kào tế miền nê tế bồ chê tế bà rà mai bồ chê bà rê bà tế bồ chê á nè nâng chúng ta phương nơi sẽ lành cổ rô rạp ăn phát thân cốt đào xa bồ chê đó tập chẳng vì nây nơi ta nà vì nây nó giấy nó xa bà cạ nà khó nơi ta nà bà trai vì đó bà trai chạy bây đó vì nây bây đó cứ chạy tua bà vì nây sát tan là bay đạn nâng áp bệnh tham bay đạn cứ giật tua bật họ chẳng bật say với đạn chẳng bay nó chưa cool chưa phong chưa phan ti chưa phe bật cả na lục gì lục tam biến bay đạn nâng bay quân nằm nâng bay một tham biến phe nơi chỉ mùi hơi phần công lực mưa phong đạn bàn mưa lưng cho ba chiếc sập hơi nâng bay quân hơi đạn bàn phần bàn cho ba chiếc sập hơi nâng bay quân hơi á chẳng xong bay mưa bạn ta là phải bình đất chỉ trang nông lục này
lúc tại riêng trọng đó dọc thọ chẳng vì bất tài bởi đó nhưng mà chọn con tới cái sự thật thọ tôi đang bây xâm rùa đó nạ miên bà nhà chạy nế đó miên bà nhà chạy cơ thà nạ miên bà nhà chạy ai ai hiền nghiêng vô luôn là bài lúc đó đó ai mà thư sẵn thay bắt lấy khai chứ sự thật tôi đang bây ở dương miên bà nhà nghỉ nông cao bà nè bà thọ nhưng chẳng khóng phân phân bà thư thọ nông vấn đấy chỉ lục cha chỉ lục khu chiếc bà sắc đà rập bà phạc nà sát chân phút rập bò sát tương lai.